chulada. A dólar, dicen.
olviden suscribirse si no están suscritos y denle a la campanita para que YouTube les notifique cuando nosotros hagamos un en vivo o cuando tengamos un nuevo video. Y denle like obviamente a todos los videos y a este. Comenten en la parte favorita que les ha gustado de ese video y hasta la próxima.